Okay, on later. All right, baby. That's nice. Mrs. Yeah, this a kids dem bedroom. Nice. This a kids dem bedroom. Man, mek yuh know seh fi lick out da window yah, yuh know. And da window deh lick out. But so far, it mek yuh feel in power when time yuh see seh yuh a thrive. Yuh understand mi? So this will push yuh and push yuh and push yuh and push yuh. Yuh know seh fi just, yuh understand? Push yuhself far. Get mi? Progress, yeah. Progress. I beg God nuh send down no rain tonight, yuh know, Father God. Yuh poor daughter can't manage a soul a rain, my love. Proud of you. Thank you, baby. Yuh daughter can't manage a ounce a rain. God know. Can't manage it at all, baby. I bathe and come back now. Yes, mi can't do that right now. Pull mi, hey, pon mi dresser. Lord God. Yuh better gwaan alone, mi alone nuh bout post yuh. Mi go wash mi body, yuh know. Come, mi a soon come. Mi a go soon later. Mi go bathe and come back. And get di kids dem together. All a di big one dem run gone lef mi. Nobody nuh realize seh mi need dem at dem time yah. Everybody run gone. Nobody nuh realize seh mi need dem. Yuh understand? A so mi tan, yuh know, mi very much emotional upon some things. Go use mi soap weh mi get from the official. Peekaboo gone. Tek up him things dem and gone, massa. So, a just mi and Zoe and Alex and, yuh know, TT seh she a come back here later, so, yuh know, alright, if she come back. If everything straight now, maybe mi go spend some time with Anna and cook some food and relax down deh likkle bit with Daniel, cause dem alright with mi come down deh, so maybe tomorrow or so mi soon come, mi a bathe and come back. What happened to Mika? No, no, I'm to Mika. Maybe she just want go chill with her friends. No, no, go on with Mika. Mika maybe just want chill with her friends. Love you, baby. No, no. Mi nuh know, guys. It can be a place now. Comfortable. It nuh comfortable fi true. It nuh comfortable fi true, but what yuh can do? So maybe she feel comfortable more with her friends dem and so. Cause even mi did a go go weh too. Mi did a go and yuh eat. Mi eat likkle bit. Mi a go bathe now. Mi a go bathe. Mi did a go go weh too, but mi can't go weh. How mi fi go weh? Mi a head a family. I did want go weh too. Yuh know? Dave, yuh good? Yuh sure? Hold on deh. Hold on deh. Come get something fi mi and yuh. Guys, mi a come. I did want to go away too. But it can't happen like that. Who the hell is these people? Guys, something makes it. Guys, mi nuh, oh God, mi can't play no game now. Realness. Guys, mi a come. So yuh see dem inna pocket and dem seh dem tek dem out, yuh know. Sure. So tek dem weh. And mi hide it from dem, yuh know. Well, come on, sit down, go over here, so come here, seh. Yeah. Yeah. Just, yuh can just give it back right there. Just one cold, right? What can I do, sir? Anything we drink, soda and drink and Coca-Cola. Black her. Dat gyal wid one name, weh seh, "Oh, Jesus! Mi never waan spell him name to it cyaan come out." Oh, moderator, how yuh a go know fi block dat gyal deh? Hey, block dat girl deh now. Mi know yuh nuh like mi. Don't tell mi fi stop. Dat girl deh don't like mi. But yuh just tell mi seh yuh nuh like mi and done. Rub out dat man deh name out a di comment section. A last name unu fi put inna di comment section. A so mi know unu nuh support mi, yuh know. A if unu did support mi, unu do dat man. Girl, di name spell O-T, O-A-N, A-N, A-N, yeah, T-H-O something. Mi nah spell di rest. Yeah, yuh can spell all like Kevin dem. Mi nuh have a problem. Mi nuh have a problem. Di one wid di T-H inna it. Rub it out fi mi now. Girl, don't do mi dat. Don't do mi dat. Trouble wid anybody else name, but don't put dat name deh inna di comment section. Yuh deh come like when yuh call di Candy Man. And yuh go seh Candy Man, Candy Man, and yuh go seh Biggle Juice, Biggle Juice. And next him show up. Don't do dat, man. A mi unu deh so long time, good, good, yuh know, unu just, a mi go bathe. Mi a go bathe and come back. Mi a go bathe. Maybe a cah mi dirty unu a do mi so. Maybe if mi did bathe, unu do mi so bad. Mi soon come back. Mi a go bathe. Maybe cah mi dirty unu a do mi so. Mi go bathe and come back. Maybe unu do mi likkle bit better later. Yeah, alright. Mi soon come back, yeah? Yeah, man, mi a go bathe, man. Mi cyaan tek dis no more. Mi never memba weh mi did a go seh again. Mi a go seh something good. Yeah, later. Mi a go bathe. Alright, bye. Goodbye. Goodbye.